uiˍ la mvuh la tuˬ ve awˬ hkuiˉ peuˬ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Bawˬ daꞈ cawˇ daꞈ k'o, kanˉ uiˍ ve maˇ k'oˆ, i ve maˇ k'oˆ, hk'a shuˍ shuˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ hoˉ naˬ hkawˇ kaꞈ na yuˬ puiˉ jaˇ ve pa taw leh, awˬ hoˉ naˬ teˇ peuˬ hpu piˇ k'o, g'a hpawꞈ hpoˆ laˬ leh awˬ chawˇ paˇ te yaꞈ laˇ ve, oˇ chaw ve meuˇ ve hk'a sheh saˍ laˍ saˍ laˍ ma teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ nyi a, haꞈ yuˬ leh caˍ laˇ taw laˇ ve kaꞈ maˇ piˇ maˇ lawꞈ ve cawˬ k'o, aˉ hk'aw taˇ pfuhˇ k'ai mehˍ. Oˇ hk'a jaˇ daꞈ ve baˬ laˇ mehˍ. Hk'e te hk'a le, hk'e te hk'a le, mvuh la ve mehˍ, hk'e te hk'a le, hk'e te hk'a le, mvuhˇ taw hpawˇ daꞈ-oˬ, hk'e te hk'a le, awˬ bon jaˇ mehˍ, hk'e te hk'a le mehˍ teˇ hpaˍ. Piˍ tuˇ shiˆ veuꞈ taˇ hk'a leh veuꞈ leh pawehˇ te maˍ laˇ ve kaꞈ nyi sha jaˇ, awˬ ceh awˬ ceh te maˍ laˇ ve nawˬ hui teˇ moˍ hawˍ jaˇ law. Ha caˇ hk'a pawehˇ hpuˇ taˍ leh, ha caˇ hk'a pawehˇ. Chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ lehˬ, bon naꞈ hkawˇ bon lawˬ piˇ hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ yaw piˇ sheˍ leh, chi teˇ hkui laꞈ sheh hkuˇ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui haˉ chawˇ mvuhˇ tiˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haˉ chawˇ mvuhˇ tiˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. အခုလက်ရှိ မင်္ဂလာပြုနေတဲ့ ကျွန်တော်တို့ သမီးငယ် သမီးသူများ ညီငယ်မောင်မယ်များဟာ ဟတ်ကျောင်းမူတိက ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် လက်ရှိနေတဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော်တို့ ဆုမွန်ကောင်းများလည်း တောင်းပေးကြဖို့ ဖြစ်ပါတယ်။ 2021 နှစ်ဟောင်းကို ကျွန်တော်တို့ ကျော်ဖြတ်ခဲ့လာပြီးနေပြီ။ 2022 ခုနှစ် နှစ်သစ်မှာ ကျန်းမာခြင်း ပြုနေရမယ့် အောင်မြင်နိုင်ဖို့ရာ ကျွန်တော် လူကြီးမင်းရဲ့ ဆုများကိုလည်း ကျွန်တော်တို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ Nyi ve chi nyi hk'aw hk'aw lo hk'oˆ sha piˇ-oˬ mehˍ. A shu yawˇ Laˇ huˍ hk'aw ceuˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ taˍ uiˍ yawˇ la chehˇ ve awˬ pon, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui nuˇ hpehꞈ nuˇ nehˬ teˇ nehˬ lonˉ tawˇ daꞈ hk'aw jaˇ maˇ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teꞈ ve teˇ chi k'awˇ naˬ htaꞈ pa taw, chaw moˍ chaw tiˉ te tuˬ awˬ pon, awˬ viˉ awˬ hk'aˇ a ciˉ k'oˆ k'o, haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi haˉ chawˇ mvuhˇ tiˇ hpawˇ yaˇ mawˇ ceˇ ve awˬ to leh hpehꞈ hk'aˇ yaˇ hpawˇ jawˬ hoꞈ ve, teˇ paˉ kaꞈ cawˬ laˬ loˬ, teˇ nyi hpehꞈ teˇ moˍ. Nawˬ hui awˬ hk'aˬ ve teˇ moˍ le. Naˇ paˇ nawˬ awˬ moˍ, naˇ paˇ nawˬ awˬ moˍ kaꞈ laˬ chehˇ ve mehˍ le. Laꞈ sheh tsuhˇ peuˬ a laˇ k'o, hpoˆ leh ngaˬ hui pawehˇ te tuˬ yoˬ mehˍ. ဆေးမင်္ဂလာပေးနေတဲ့အဖွဲ့က လာကြက ကျွန်တော်တို့ ကျေးရွာသူ ကျေးရွာသားများ ဖြစ်ပါတယ်။ Awˬ bon jaˇ mehˍ, awˬ bon jaˇ mehˍ. Yaˇ ehˉ kaꞈ hk'a biˇ laˬ leh, Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ, laꞈ sheh hkawˇ leh taˍ uiˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ. Teˇ g'aˇ le le chehˇ sha piˇ-oˆ, teˇ g'aˇ le le ca caˇ g'aꞈ caˇ cawˬ. Ngaˬ kaꞈ awˬ moˍ peuˬ k'o, hk'aw tiˉ mawˬ le. Vaꞈ piˇ awˬ moˍ, vaꞈ piˇ hk'a hpehꞈ taˍ ve. Chi ma k'o, hk'a tanˇ hpaˇ gaˇ biˇ yaꞈ piˇ cawˇ la ve maˍ piˇ maˇ k'awꞈ venˇbaˆ hk'aˬ htaꞈ na yaꞈ ve. Teˇ g'aˇ hpu dawˇ ve hpu dawˇ ve naˇ g'aˇ hpu teˇ ceuˬ maˇ leh biˇ ceh yaꞈ lawˬ. Maˍ yaˇ gaˬ tehꞈ maˍ jaˇ yaꞈ hkuiˉ a leh venˇbaˆ hk'aˬ htaꞈ na la. Leh nyi leh lehˬ hiˍ htaꞈ gaˇ, gaˬ dawˇ lehˬ hiˍ htaꞈ lehˬ hpehꞈ maˇ venˇbaˆ hk'aˬ htaꞈ na la. Leh mawˬ nyi a. Teˇ pawˆ lehˬ laꞈ sheh hkuiˉ pawˍ laˇ k'o, hk'awꞈ shehˍ hkuiˉ pawˍ laˬ e. Hk'a peu-eˬ loꞈ la leh pawehˇ zuhˆ. mehˍ, awˬ jaˇ taˇ huˉ nyi piˇ chehˇ mehˍ. Jaˇ mehˍ. Yawˇ ve lawˇ te htaꞈ lawˇ ma, hkiˇ lawˇ kaˇ leh hkiˇ lawˇ kaˇ leh laꞈ sheh hk'a leh hkiˇ mehˍ. A leh nyi hk'a jaˇ mehˍ, nyi hk'a maˇ maˇ law mehˍ. A yehˬ nyi a htaꞈ tiˇ taˇ nyi lawˇ ha nyi mehˇ ve. Nyi hk'a mehˍ, nyi hk'a mehˍ, nyi hk'a mehˍ. Yaꞈ leh taˍ htiˇ leh taˇ mehˍ, taˍ htiˇ leh taˇ mehˍ. Maˇ leh htiˇ leh hk'e hk'a mehˍ taˍ nyi leh tuˬ leh, hk'e hk'a mehˍ taˍ nyi leh. Ceh hk'aw, ceh hk'aw, bon yehˬ k'awꞈ hk'aw maˇ g'a jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ hawˍ laˇ ve teˇ g'aˇ pa ve ha jaˇ hk'e. chi chi te lo chehˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ jaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Teˇ geh le, teˇ g'aˇ le le, ha lehˬ jaˇ awˬ liˇ te daꞈ ve, gaˬ la ve hk'e chaw hui htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ chehˇ, Laˇ huˍ jaˇ ve awˬ liˇ yoˬ. Awˬ suhˉ nyi gaˬ la peuˬ, teˇ g'aˇ le ha lehˬ jaˇ. Taˇ bawˬ chehˇ, taˇ jaw chehˇ, teˇ g'aˇ le ha lehˬ laˇ. Awˬ kaˍ paˍ hui teˇ hpaˍ k'o, lawˬ meuˇ taˍ hk'e laˇ. Chaw nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'o, yuˬ shiˍ pawehˇ te tuˬ, a laˬ a k'awꞈ hk'a ve mehˆ a nyi. Yaˇ lehˬ yaˇ nyi teˇ hpaˍ htawˇ, tuˬ daꞈ tuˬ daꞈ tuˬ hpehꞈ, chaw te ve dawˇ laˇ ve leh, teˇ mvuhˇ laꞈ teˇ cehˬ dawˇ mawˬ dawˇ leh, pawehˇ te naˍ. Awˬ liˇ sha jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ pehˍ, awˬ dawˇ cawˇ la leh, hk'aw le ha le htaꞈ, awˬ ma hui haꞈ shaˉ la yoˬ. hk'a lehˬ nawˬ, A lo, chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ te mehˍ jaˇ law mehˍ. A shu caˇ shu tawˆ e lehˬ, chaw mawˇ teˇ g'aˇ te mehˍ jaˇ law. Laꞈ sheh htaˇ laꞈ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Hk'a hk'aw chi hk'aw ceh ve laˇ yaˇ, a liˇ hk'awꞈ caˇ yaˇ yaˇ oˬ, naˉ hu ma teˇ hpaˍ veuꞈ jiˇ paˇ jiˇ ve hk'aˬ hk'e pawehˇ te yaˇ yaˇ oˬ. Teˇ hk'awꞈ ve teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ caˇ ha cawˇ ve cawˬ jaˇ hui caˇ te yoˬ.